Ua nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg nrog rau tsoom saib tsoom mloog los yog tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus uas rov qab los mus koom kuv nyob rau hmo no thiab. Ua xws li hmo no los yog lub sij hawm no kuv kuj yuav los mus tham pem me ntsis tso rau saum huab saum cua rau peb ib tsoom tub huab tub cua los yog sib tham laug lub caij lub nyoog los yog lub sij hawm rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog thiab xwb. Es tau peb hnub no kuj yog hnov nrov nrov tas zog li na yom. Hnov nrov nrov tas zog txog rau ntawm tus tij laug Yaum Thoj nyob rau sab Moos Oo no na yom. Mas yog li nws kuj muaj ntau tsav ntau yam, raws li nws cov lus mas kuj yog hais tias tau muaj tij laug Zeej Xeeb hu xov tooj los xam phaj nws no na yom, los nrog nws tham me ntsis. Ces nws tij laug Zeej Xeeb kuj cia li muab rau es Hmoob Pas Las Vej tham thiab no mas qhov no xyov muaj los tsis muaj na. Thov txim ntau ntau rau tij laug Zeej Xeeb thiab tus es Hmoob Pas Las Vej nrog rau tus yawm txiv Qia Dub ntawm no thiab yom. Thov txim ntau ntau rau nej uas tau muab nej cov duab rub coj los tso rau ntawm no thiab. Es vam thiab cia siab tias nej txhua leej txhua tus txawm nej pom thiab nej hnov los nej yuav zam lub txim los yog zam txoj kev dav rau kuv thiab yom. Es yog li ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom phooj cov ywg txhua leej txhua tus, nyob rau hnub no mas kuj yog tij laug Yaum Thoj kuj tsis zoo siab kiag li thiab yom. Mas kuj tsis paub hais tias xyov yog nram ntej nram ntxov thaum nws mus ua lwm nyob rau lub xoom phu kham ntawd nws ho muaj kev thov khawv li ub li no li lawv tau hais los yog tsis muaj yom. Qhov ntawd peb kuj tsis paub thiab peb kuj tsuas yog hnov nej tham tham ces peb kuj lam muab tham raws peb txoj kev xav thiab xwb. Yog li tas li kuv muab xav ntawm kuv ntiag tug ne yom, ntawm kuv ntiag tug, thov zam txim txhua leej txhua tus nej cov ua tij uas tau muaj suab nrov npe lossis yog nej cov duab nyob rau hauv no, thov zam txim rau kuv thiab. Ntawm no kuv tham raws li kuv txoj kev xav xwb, mas tej zaum yog nej ua movie lossis yog nej lam sib cav ua si kom muaj neeg caum saib nej coob coob xwb los yog muaj tiag na. Yog nej lam sib cav ua si kom tib neeg saib nej coob coob xwb no mas, kuv kuj hais tias tej zaum nej kuj yog muaj lub tswv yim zoo kawg nkaus. Tau peb hnub no kuv saib nej cov YouTube mas neeg caum saib coob kawg nkaus na. Tiam sis yog hais tias ua muaj tiag tiag no, tsis zoo ua kiag na, tsis zoo ua li os. Nyob rau tus tij laug Yaum Thoj hnub no nws kuj tau tsis txaus siab rau tus es Hmoob Pha La Vej thiab tij laug Zeej Xeeb nrog rau Tub Npis no na yom. Mas qhov nws tsis txaus siab rau tij laug Zeej Xeeb yog qhov twg? Nws tsis txaus siab rau qhov tias tij laug Zeej Xeeb hu los nrog nws tham mas nws muab tij laug Zeej Xeeb hu ua txiv ntxawm no na yom. Mas yog li nws tau hu los nrog Yaum Thoj tham, ces tus tij laug Yaum Thoj kuj tau piav nws lub neej thaum ub uas nws txoj kev txom nyem rau tij laug Zeej Xeeb mloog. Ces yog li tom qab ntawd ces kuj cia li hnov cov lus no tshwm tawm hais txog nws lub npe uas thaum ua hauj lwm nyob rau pem lub xoom Phu Kham, Xias Khuam, Moos Pej pem yom. Ces yog li tej teeb meem no kuj cia li tawm rau tom tus tij laug es Hmoob Pha La Vej tshooj YouTube channel, ces nws kuj tau hais ntau tsav ntau yam rau tus tij laug Yaum Thoj thiab no na. Ces yog li ua rau tus tij laug Yaum Thoj kuj tsis txaus siab rau tus es Hmoob Pha La Vej. Qhov tsis txaus siab no yog qhov twg? Qhov tsis txaus siab no mas yog qhov tias Yaum tsis tau txais ib kis nyiaj ib puas nyiaj los ntawm tus es Hmoob Pha La Vej li. Yog nws tseem tau txais thiab no ces thov kom lub ntuj lov nws coj dab ntag no yom. Ces yog li ntawd, tau muab nws cem mus rau qhov dev qhov npua thov khawv li ub li no, ces nws tsis txaus siab. Ces yog li hnub no nws thiaj li tau tuav ib teg xyab ib co ntawv tuaj mus hlawv tsawm rau tij laug Zeej Xeeb thiab Hmoob Phav Las Vej thiab Tub Npis no yom. Mas kom sawv daws tau, lawv peb tus no tau poob mus rau qhov phem qhov tsis zoo no na yom. Mas nyob rau ntawm tij laug Zeej Xeeb no ces hais tias yog nws tau tij laug Zeej Xeeb hu los xam phaj nws tag ces tij laug Zeej Xeeb txawm hnov cov lus no tawm rau tom Hmoob Phav Las Vej channel. Ces yog li nws kuj tsis txaus siab rau tij laug Zeej Xeeb qhov no. Ces yog li hnub no nws thiaj li los mus hlawv cov xyab cov ntawv no rau lawv peb tus no kom lawv tsuas muaj poob mus rau qhov phem qhov tsis zoo kom tag mus xwb no yom. Vim rau qhov nws muab lub sij hawm rau lawv los lawm ces lawv kuj tsis tau ua ib khib nam coj los teb los thov txim rau nws thiab. Ces yog li hnub no nws tsis chim siab, ces hnub no nws thiaj li tau tuav ib teg xyab no coj los mus hlawv rau lawv peb tus no lawm ntag no yom. Mas yog li, kwv tij, kuv kuj tsis paub xyov nej kev sib cav sib ceg, xyov yog nej ua movie ua kom neeg caum nej xwb los yog li cas na. Tas li kuv muab xav, yog nej ua movie ua kom neeg caum nej xwb, ces nej xob ua kawg kawg thiab na. Nej ua kawg nrhov lawm. Ho nyob li ntawm tus tij laug Yaum Thoj, koj cov ntaub ntawv uas koj coj los hlawv qhov no, yog nej ua kom neeg saib nej xwb no los tsis tau tsim nyog koj yuav ua theem khab li no na. Ho yog muaj tiag tiag no los tsis zoo ua na, yus yog ib co kwv tij Hmoob es muaj dab tsi txawm luag hais siab me ntsis rau yus lawm los qhov no tej zaum yuav hais cuag nkaus li tsis pab koj ne tij laug Yaum Thoj na. Luag hais siab yus zog lawm los tej zaum yav nram ntej nram ntxov yus twb ho tau txais me ntsis nyiaj Hmoob Mes Kas pab yus lawm thiab. Ces yog li hnub no luag thiaj li muab rau ib tug tham. Kuv ntseeg tau tias tej zaum muaj na. Txawm koj tsis tau txais tus Hmoob Phav Las Vej ni nyiaj kiag los tej zaum muaj lwm tus Hmoob Mes Kas muab rau koj, ces hnub no lawv kom nws tham, ces nws thiaj muab tham ua nws ntiag tug kom koj tsis paub xwb na. Ces tej zaum nws muab tham ua nws ntiag tug xwb ces koj yuav npav txij ntuj txij teb na. Tiam sis tiag tiag mas tej zaum muaj lwm tus muab rau koj lawm Hmoob Mes Kas na. Ces yog li hnub no lawv kom nws tham ces nws thiaj muab tham ua nws ntiag tug xwb, vim nws tsis xav pub kom koj paub txog tus tib neeg uas ntawd na yom, ces nws tsuas tham ua nws ntiag tug xwb os. Kuv twv tau li ntawd na. Es yog li tej teeb meem no yog yus tau txais nyiaj Hmoob Mes Kas nyob rau lub sij hawm koj mus ua hauj lwm nyob rau pem Xoom Phuv Kham lawm no ces tej ntaub ntawv no yus hlawv tej zaum yuav raug rov qab rau yus thiab. Qhov no kuj yog ib qho tsis zoo ua li na. Nws yog ib qho tsis zoo ua kiag li. Qhov no yog ib qho kev kawm thauj thuam npub hias rau yus thiab. Nyob rau lub sij hawm koj mus ua hauj lwm pem, yog koj tsis tau txais ib qho nyiaj los ntawm Hmoob Mes Kas no ces tej zaum koj hlawv los tsis dua li ntawm koj. Tiam sis yog koj tau txais lawm no mas tej zaum qhov no nws yuav poob los mus rau yus thiab. Tsis tas li ntawd xwb, peb yog txiv neej yawg tub rag xub li luag tej laus hais na yog. Txiv neej yawg yog quaj lawm ces luag hais tias tag tswv yim thiaj quaj. Txiv neej yawg yog mus hlawv xyab hlawv ntawv li koj ces luag yuav tias yog yus tag tswv yim lawm yus thiaj mus hlawv xyab hlawv ntawv. Es yog li Tsis tau tsim nyog na, tij laug Yaum Thoj na, tsis tau tsim nyog, koj hem li no xwb twb muaj qhov leej ntshai ntshai lawm ne. Zoo li Tub Npis, Tub Npis twb ntshai ntshai ne yom, Tub Npis muab koj hu ua yawm yij no ne yom. Luag kuj ntshai peb Hmoob, peb Hmoob no mas ntshai txoj kev hlawv xyab hlawv ntawv os peb Hmoob na. Peb Hmoob mas peb siab me rau peb os, tiam sis peb siab loj rau lwm haiv neeg ne. Piv txwv li hais tias Hmoob no mas yog yus hais nws no ces nws txawm yuav ua plaub ua ntug tsis nyaum rau yus ntag. Tiam sis yog lwm haiv neeg hais lawm no ces nws kuj ua tsis tau li cas rau lwm haiv neeg thiab. Ces yog li txoj kev koj ua no, koj tau muab xav kom zoo zoo thiab. Peb Hmoob no tsis nyob teb chaws Meskas, teb chaws Fab Kis, teb chaws twg los xij, yeej ntshai daim ntawv thiab yeej ntshai pob xyab coj los mus hlawv na. Peb Hmoob Nplog no ho kheev pom, tos peb ho tsis tshua tham mob mob rau luag tej lwm tus. Mas yog vim li cas? Peb Hmoob Nplog no mas ntuj nqaim nqaim li, koj tham ntau ces yuav tsis tau tes so ntswg ntag no, yuav poob nyiaj ntag no. Mas yog li cia rau Hmoob Meskas tham no mas cas nkaus siab loj diam thiab. Ua tsis tau li cas rau Hmoob Meskas, txog thaum kawg ces yuav tau hlawv xyab hlawv ntawv xwb no yog. Nim no ntshe hlawv ntawv ntshe puas vawj mas nim no na. Kuv xav tias ntshe nim no lam hlawv hlawv rau xwb ntshe tus raug kuj raug, tus tsis raug kuj tsis raug thiab, vim tej zaum luag ua tsis muaj tseeb yus xav xwb thiab ces tej zaum kuj tsis raug thiab ces kuj tsis leej tsis khev tsis vawj thiab. Es yog li nyob rau ntawm uas Yaum Thoj qhov nws tsis txaus siab no yom, mas nws hais tias lawv cem nws heev lawm no na. Tiam sis mas nyob rau tij laug Yaum Thoj koj tau nkag siab hais tias thaum ntej thaum ntxov koj puas tau nrog Hmoob Pawv Vej tham hais tias koj yog ib tug neeg xav nrov koob nrov npe no mas. Qhov no yog ib qho kuv hais tias ntshe nej lam ua kom neeg caum nej xwb, nej lam ua kom neeg saib xwb yom, nej lam nrhiav hauj lwm rau ib tsoom tub YouTube kom lawv muaj hauj lwm ua, kom muaj lus kom lawv ham nyiaj tau yooj yim no los mas. Nej ces yog cov uas muab lub tswv yim nrhiav hauj lwm rau cov tub YouTube ua xwb. Tiag tiag mas tej zaum tsis muaj npaum li nej, npaum li qhov nej tawm rau saum huab saum cua no. Ua neej nyob tsis hais nyob teb chaws Amelikas teb chaws twg, yog hlawv xyab hlawv ntawv lawm yeej ntshai na, yeej ntshai. Tiam sis qhov tus tij laug Hmoob Pawv Vej tsis ntshai no mas tej zaum yog nej ua mus, nej lam ua kom sawv daws saib xwb. Yog li ntawd, tej zaum ib txhia yuav tias kuv no mas lam hais xwb yom, tsis muaj, tiam sis tas li kuv muab ntsia mas tej zaum yuav yog na. Es yog li ntawd peb sib cog los mus mloog txog rau ntawm tus tij laug Hmoob Pawv Vej cov lus nws hais rau Yaum Thoj thiab yom. Es yog li ntawd, thov caw peb mus mloog ua ke thiab seb puas yog lawv ua lab qho los tsis yog no na. Tij laug, kuv xav kom koj tuaj muab kuv cob kom txaus nkaus na, es saib tuaj nej puas yuav tuaj caum kuv. Tab sis kuv hais rau koj hais tias, tub, koj tseem mos mos hab koj nam dlig dlig muag li koj, kuv tsis xav tuaj has koj. Has koj ces ntshe yuav tsis yog ib qho zoo es kuv tsis xav tuaj tham txug koj li. Tab sis hnub no poob lug rau koj zeeg lawm ntag. Yog cas kuv ho has tas poob lug rau koj zeeg na? Es koj tau zoo tuag ces tuag twb yuav tau qhov ntxa, tab sis hnub no koj tawm tuaj lawm, ces kuv yuav tuaj tham koj na. Koj hab ci me sib sib txheeb na, mas tus yaum no na, tus yaum no mas nws nyob rau sab Meem Os ntawd na. Muaj ib lub xyoos na, es koj tuaj mus nyob pem Phoos Xab Vam, kuv tsis nco qab tas xyoo twg lawm, tab sis koj mus ua dev thov khawv na, es koj mus ua dev thov khawv tom Xom Pus Qha na, mas yus tig tig mus, leej twg pum los leej twg yeej hlub hlub yus na. Es thaum yus tig tig mus ntawd ces yus nyob qhov twg los yus nyob tau tus zoo li tus ruam xwb na, nyob tau ceb muag zeeg. Qhov no yog qhov kuv hais tias tiag, lawv cov tij laug no lawv lam nrhiav lub tswv yim kom ib tsoom tub YouTube lawv muaj hauj lwm ua xwb. Tiag tiag mas tej zaum lawv siab loj li loj. Nyob nyob kuv cia li cem koj li no mas tub qaug loj. Nyob nyob koj cia li cem kuv mas ntshe tub qaug loj. Tiam sis qhov no tej zaum yog lawv nrhiav hauj lwm rau cov tub YouTube ua xwb. Tej zaum kuj muaj tseeb thiab, tiam sis mas suam ntau mas yog qhov, rau qhov tus tij laug Yaum no nws tias nws xav xav yog ib tug neeg nrov nrov, nws yog kom neeg caum nws coob coob na. Ces yog li ntawd hnub no nws kuj nrov nrov kawg nkaus li, tsim nyog lawm, xob hlawv xyab hlawv ntawv foom kom lawv poob rau qhov phem qhov tsis zoo uas tsis tau noj peb caug li koj hais pob. Yuav tsum foom lo lus zoo zoo tias, Aib Hmoob Pha La Vej, kuv tau thov koj thaum ub, koj tsis kam muab kuv cem, tsis muaj neeg caum saib kuv, nim no koj cas muab kuv cem ob nyuag zag no neeg caum kuv saib kuv coob kawg li, mas kuv hlawv tej xyab no tej ntawv no tuaj ntxiv ntaub ntxiv ntawv rau koj kom nyob txwj nyob laus na. No mas tseem yuav zoo mloog dua. Es yus yog tus mus thab kom luag muab yus tsawm kom neeg caum yus coob coob no ne. Ces hnub no luag muab yus tsawm me ntsis lawm los tsawm yus nyuaj quas sia nees ntsis los yus tau siab loj xwb thiab. Thaum ub thaum i yus mus thab thab kom luag muab yus tsawm, kom neeg saib yus, yus xav xav nrov thiab. Ces yog li hnub no luag muab yus ua kom yus nrov lawm los kuj xob mus tsawm phem li ub li no, kev ploj kev tuag kev quaj kev nyiav li ub li no rau tus ub tus no thiab, siab loj loj thiab. Mas koj kev tsis txaus siab tshaj plaws mas koj hais tias koj tsis tau txais uas Aib Hmoob Pha La Vej li nyiaj siv li thiab koj tsis tau dag yawm txiv Kev Dub li nyiaj noj li no ne yog. Tiam sis mas tij laug na, tus Aib Hmoob Pha La Vej nws tsis tau tias koj dag tus yawm txiv Kev Dub uas yog ntaj neeb yawm txiv li nyiaj noj no yog, nws hais tias koj txhob dag dag yawm txiv Kev Dub txhua tsav txhua yam no xwb na, mas nws tsis tau tias koj dag nyiaj no. Mas koj chim tshaj plaws mas koj chim los no koj hais tias koj tsis tau dag ntaj neeb yawm txiv Kev Dub li nyiaj noj li, yog koj tseem dag thiab npav kom koj tsis tau peb caug noj no yog. Mas yog li ntawd, qhov koj tsis txaus siab ntawd ces peb los mus mloog thiab seb Aib Hmoob Pha La Vej puas tau hais los tsis tau thiab yom. Yog li thov caw ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom niam tsoom txiv sawv daws peb los mus koom txog rau ntawm qhov uas tus tij laug Yaum Thoj tsis txaus siab rau ntawd thiab yom. Thov caw peb los mus mloog ua ke thiab. Ua ntej no kuv yuav tuaj tham ob peb lo lus rau tus tub Hmoob Pha La Vej. Kuv tau hnov koj tham ob peb lo lus rau Yaum hais tias kom Yaum tsis txhob dag tus yawm txiv qia dub ntog leej tus yawm txiv ntawd nyiaj li ub li no no mas qhov ntawd nws tsis muaj na tub na. Yawm txiv na, tej zaum koj tsis tau hnov kuv cov lus xwb. Yog li no mej rov qab mus mloog kuv cov lus uas nyob rau kuv dlej video na, es kuv yuav rov qab muab tso rau mej suav qhov tau mloog seb kuv puas tau hais lus lus has tas yaum tuaj dlaag yawm txiv qab dlub nyaj no. Koj yuav tau tuaj ua ib daim video thov txim rau ntaj neb yawm txiv na. Es luag yog tus laug lawm, es yus tseem tuaj mus dlaag ntaj neb yawm txiv txhua yam txhua tsav na, mas tsis tsim nyog koj yuav tuaj mus dlaag txiv thaub laug na. Nyob rau sob lus dhau los mus ntawd yom, ces kuj yog tus Aib Hmoob Private cov lus na yom. Nej thiab sawv daws hnov lawm nws hais li cas, nws yeej tsis tau hais tias yaum dag yawm txiv qia dub di nyiaj coj noj no na yom. Mas nws kuj tsis tau hais muaj tseeb npaum li Yaum Thoj hais thiab. Es yog li ntawd tij laug Yaum, yus yog ib tug neeg tsis pom kev, tej zaum cov pom yus cov lub hlub tsuas tshua yus kawg nkaus na. Tsis hais tus loj tus yau ua neej nyob tsis xav kom yus dig muag los yog lov npab los ceg, yeej xav kom zoo tes zoo taw zoo ntsej zoo muag pom kev thoob ntuj thiaj pom lub ntiaj teb no. Tab sis cas pem ib sij huam xwb yus ho dig muag los yus kuj siab loj loj kom txaus li qhov luag hlub thiab luag cem luag. Lawv hais tag los yus yuav tau siab loj loj ua neej nyob no, yus tau coj siab kom loj loj dav dav na. Peb ib tsoom ua tub YouTube tawm nyob rau saum huab saum cua, yog leej twg siab tsis loj ces tsis txhob tawm rau saum huab saum cua. Tawm rau saum huab saum cua yuav tsum yog neeg siab loj. Nco ntsoov tias peb tawm rau saum huab saum cua no, tsis hais rau leej twg na, tsis noj nkaub tuav leej twg npe os, yuav tsum siab loj loj hais tias peb tawm saum no yuav tawm ua dab tsi. Peb cov YouTube me me no peb tsis tau xav dab tsi os, tiam sis nej cov YouTube loj loj lawm tau tau nyiaj lawm, kom nej nkag siab hais tias sib cav saum YouTube no yog zoo li daim liaj daim teb uas yus niaj hnub mus ua teb niaj hnub mus khawb kub kom tau nyiaj xwb, khawb tau kub los muag ces yus laib nyiaj xwb. Es nej kev sib cav sib ceg koj liam kuv li ub li no npaum twg nyob rau saum huab saum cua los thov txhob mus hlawv xyab hlawv ntawv. Kom nco ntsoov tias qhov no yog ib qho uas khwv kom tau nyiaj rau nej cov YouTube xwb na. Yog li Hmoob Private nws hais Yaum Thoj los nws tus YouTube kuj nce siab. Yaum Thoj hais los mus teb rau Hmoob Private, Yaum Thoj tus YouTube los yeej nce siab. Tej no yog kev ham nyiaj rau ntawm ib tsoom tub YouTube xwb na. Es leej twg los yuav tsum tau siab loj loj thiab txhob ua siab me me. Yog leej twg ua siab me, thov txhob tawm rau saum huab saum cua na, ib tsoom phooj tsoom ywg. Thiab yog tawm rau saum huab saum cua no, xuam ntau peb Hmoob Nplog na, kuv yeej hais tseeb ntag los peb Hmoob Nplog. Ho kheev yog kuv hais koj los yog kuv hais ib tug twg nyob rau teb chaws Nplog ib yam no ces yuav tsis txaus siab ntag. Yuav tsis txaus siab yuav tuaj mus coj kwv coj tij tuaj, yuav tuaj mus nplua tuaj mus khuj li ub li no, khuj nyiaj ntag. Peb Hmoob Nplog ho kheev ua tus xub no ntau na. Yog lwm haiv, yog cov nyob deb txawv teb chaws lawm no ces cas nej ho ua tsis tau li cas, tag mus li xwb no. Qhov no yog ib qho peb cov Hmoob Nplog yuav tsum nco ntsoov tias kev sib cav sib ceg nyob rau saum huab saum cua no yog ib qho kev nrhiav nyiaj nrhiav txiaj rau sawv daws xwb os. Cov tsis ua YouTube mas peb tsis hais na, tiam sis cov ua YouTube na, kuv yeej paub hais tias nej ua YouTube yog ua dab tsi, ua kom tau nyiaj xwb. Yog li kev sib cav sib ceg me ntsis xwb, yuav tau siab loj loj thiab. Koj hais ib zaj tuaj rau kuv los kuv kuj hais ib zaj tuaj rau koj. Sib pauv tswv yim, sib pauv tswv yim kom neeg caum koj caum kuv kom coob coob, es kom koj los tau kuv los tau no xwb na peb cov ua YouTube na. Es yog li ntawd nyob rau sij hawm no kuv kuj yog los tham pem los ntsib ib tsoom phooj tsoom ywg li no thiab xwb. Es vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus uas yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab yog kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws.